Bacut Abi nyang bawa nyan, untuk nyang bawa, untuk trang sagai nyang bawa nyan lafai tapi hana sempurna. Berarti ila akhirih ada di sinoe lafai nyang leubeh sempurna, karena ada syarat harus wujud watèe tapeugah wudhu. Inong ka sempurna, lengkap, maka kheun lafai akhirih. Abu Syah nyang terakhir, nyang bawa bermakna watèe takheun ankahtuka, nyang bawa ka syarat dan rukun, berarti ka geupeuhaleue lé syarak ureueng inong nyan sidroe ureueng agam, dan ureueng agam nyang ka haleue ureueng inong nyan. Itulah makna nyang dikandung apabila selesai syarat dan rukun ankahtuka. Demikian Abi, maka untuk pertanyaan ditunggu sementara dilanjutkan. Terima kasih. Wa yasihu, dan sah ianya nikah dengan makna lafaz, dengan makna dua boh lafaz. Bil ajamiyah, dengan ajamiyah. Bunoe lé geutanyoe lafai tazwij ngon lafai inkahi jinoe deungon lafai ajamiyah. Kon lé basa Arab, boh basa geutanyoe Aceh, basa peue laén, kata basa Arab dan ajami. Ureueng Inggris, basa Inggris. Wa in ahsana, walaupun diperbagus oleh si akid yang melihat akad akan Arabiah, fil asahi, pada pendapat asah. Lé ureueng nyang peubeurangkat jeuet lôn basa Arab, Abi pai teungku. Turun jak wala tadi. Watèe geupeunikah ngon basa hinoe di sama padahai basa Arab. Jeuet peugah haba ngon uroe-uroe, geupeunikah ngon basa. Nyoe jeuet. Wa in ahsana, walaupun diperbagus oleh si akid akan Arabiah, pasai basa Arab roh jeuet. Tapi watèe diangkat nikah deungon lafai ajamiyah, jeuet sah, kadang pada pendapat asah. Ada jelas pendapat asah nyang kuat jeuet. Pakon alasan nyan i'tibaran bil makna. Nyang tujuan jih maksud daripada ankahtuka peue? Beuna-beuna menunjukkan lé geutanyoe tapeukawén aneuk keu basa lé. Beuna-beuna ulôn peukawén aneuk gata, nyan jih. Beuna-beuna dari segi pandangan maksud, beudak ngon lafai Arab, beudak diterjemah ngon basa ajam pun segi nyan sama. Meunyoe nyan tujuan Tuhan, boh basa Arab, jeuet basa Arab, jeuet geupeukawen deungon bahasa ajami, ajamiyah. Nyan kadang pada pendapat asah. Wasanina, bahkan kaza iktibar dikira dengan lafaz yang warid, ya lafaz iktibar dalam Quran. Lam Quran, Arab-Arab. Nyan keuh tadi. Ya. Meunyoe kamoe sesuai lagèe nyang ka warid kiban, geupeugah Al-Quran kiban lafaz. Tazwij adalah angkah. Tazwij adalah nikah, dua lafai khusus. Meunyoe nyan ka warid, watèe peunikah harus keu lafai nyan. Ya, kan? Meunyoe ureueng han jeuet kiban, maka meunaseuman nyang hana bagus dia akan lafai nyang warid. Niscaya saba nyang man bèk kawin lé. Bèk kawin lé. Ha, disaba ia nasiman, sehingga wai taklum dia hanya masa purno lé. Oh, hai, itu cit wakil. Pokok watèe teurimong basa Arab. Wakil mana? Hai, ilôn dia wakil teurimong nikah lôn tu. Wakil dia dengan yang warid. Dalam Quran teurimong. Oke, ini tak ada teurimong, tak ada orang. Ya, baca. Mudah-mudahan di pendapat sami, di dalam ibadah yang kawari, oh, akad, lagi dah. Ya, beuna rayeuk nilai leubeh pasal Quran. Keucukup meukeudong, ya. Dengan Allah itu, dia katakan, Quran. Kan itu. Di depan itu, itu hanya kali. Kan beuna lé, kiban tu, tapi pada itu dia lagi dalam Quran ni. Nyoe hadis bunoe lagèe nyan. Tapi nyoe tak pasal ini. Meunyoe tadi tu ibarat wajib laén tu. Oke, yang bunoe nyan hadis ke? Maka di dalam lain. Ka. Kami. Kata kedua. Wasalis. Bermula pendapat nyang keuhèe, in ahsanahu, jika dibagus ia nyang sakét akan lapai, lapai nyang lakukan Arab itu, misalnya sah ia dengan lainnya, Ya. Meunyoe pendapat salis, meunyoe jih bak Arab hana laén. Wa illa, wa illa, hana jih. In ahsana roh. Ya? Nah. Göt roh kemudian. Kalau pada lain waktu punya itu, dia pada lain waktu punya, ya, tapi, nah. Nyoe pengertian in ahsana, oleh dia ikut roh. Nah, niscaya hana sah ianya peugöt akad deungon laénnya lapai Arab dan Indonesia. Lagèe bagi Quran. Wa illa, dan jika hana asa hanjeuet jih, niscaya sahha, dan beralasan, wa illa sahha, wa illa hana asing bahasa Arab, sah ianya akad nikah deungon terjemah, bahkan li ajzihi, karena leumohnya si hakim. Nyan bak pendapat salis. Kita nyan hana urusan itu, kalau ureueng lé. Di sani, hanjeuet musibah Arab. Hanjeuet peurunoe, malam kawin itu. Peurunoe masalah penting. Peurunoe. Ya. Baik, kita dalam batu bang kami itu dah. Ya. Dan Göt cit na, man göt tepat. Man di pendapat saleh calon. Man meunyoe meulaén bahasa Arab itu dah. Mengkawinkan bahasa Arab. Ya, tapi meunyoe di hanjeuet di bahasa Arab. Mana hana asing, meunyoe jineukheun qabiltu, qabiltu. Qabiltu. Arab umat tu lagèe nyan. Qabiltu. Nak mat jaroe ni sahabat habis tu. Ha, pokoknya hana göt. Meunyoe harôh sah deungon makna ajamiyah, karena diperkirakan li ajzihi leumoh. Dan odong dia nak. Ya. Ha? Meurunoe kan bandua pihak, bukan langsung. Ha, bandua. Ayah sih. Bagi pendapat dia. Ha, bagi pendapat saya ni. Pokok hana bahasa Arab. Ijab bahasa Arab, kabul bahasa Arab. Ha? Pak, pandai tu. Yang ketiga, ngelintu layar ni, apa tu, pandai tu. Mengkaji itu di situ, bukan saya. Ka. Wa qata'a, dan dikata oleh ba'duhum dengan syak yang pertama. Dan dikata oleh ba'duhum dengan yang kedua. Nah, bunoe meunyoe meunan, na bacut bayangan, lagèe Abu tarék-tarék tatah inoe, lé Teungku Jalal, teumasok iktirak atau keunikmatan. Padahai na tarék tatah. Tarék tatah kan mazhab Adam lé, nyoe iktirak. Nah, man pakai Teungku, Di Teungku Matan beulah nyan tu, mungkin kadang-kadang leubeh harus jadi, oh, jalan-jalan nak kata-kata boleh. Ah, benar tak kata. Jadi akhirnya seulapeh, qata'a ba'duhum ila i'tirad 'alal sharih bit ta'bir bil ashah. Dasar dengan mazhab nyang leubeh cocok dan dengan tarekat. Benar-benar tarekat dua. Tarekat dua. Benar-benar bak saboh tarekat khilaf. Atas tarekat khilaf, inoe lhèe. Lhèe boh pendapat. Sani, asah, salis, sani, lhèe boh. Nyan bak tarekat khilaf. Ya, rupanya tarekat dua. Lam seubahagian geukatak lé nyan deungon sah nyang peurtama, sah nyang peurtama, deungon peurhatian jih, meunyoe jeuet jih basa Arab, asai nyan jeuet deungon basa Arab. Lé bak buku nyang keudua, geukatak deungon nyan, meunyoe han jeuet jih nyang bahwa jeuet deungon terjemah. Nyan dua boh. Kata nyang peurtama, meunyoe jeuet jih basa Arab laén, ya. Nyan teugui nyan. Oh, meunyoe han jeuet jih, di seubahagian jeuet deungon terjemah. Hana, hana jeuet. Nyan bak surah nyang bahwa sah deungon azan nyan na khilaf-khilaf. Nyoe takalon beutôi lé geutanyoe antara persoalan pendapat asah ngon pendapat sani. Sedangkan ka takalon di sani, ka takalon cit ata na lam Quran, keunan meubuah. Tapi pakon biasa, jeuet jih nyang bahwa deungon basa Arab, jeuet deungon nyang bahwa deungon basa Ajami. Nah, padahai takalon laén, na lam Quran, Fatihah lam Quran. Nyang Fatihah, jeuet taboh terjemah, Alhamdulillah, segala puja bagi Allah, han jeuet. Tapi di pendapat asah nyoe, sedangkan di nyan, na lam Quran ngon lafai tajwid, lafai Al-Quran ngon lafai kah, jeuet deungon basa Ajami. Jeuet deungon nyan. Meunyoe meunan, meunyoe takalon pakai bak Fatihah. Peureulee Fatihah han jeuet. Ya? Ya, nyan. Meunyoe meunan lafai tajwid ngon lafai iqra', jeuet ngon basa Arab, jeuet ngon lafai laén. Nyan di pendapat asah. Karena, ya, di maksud, karena tu maksud dalam maksud. Dan dengan harap nyang han jeuet untuk bangsa nyang jeuet ijab. Nyang jeuet ijab. Nah, nyang jeuet ijab, nyan musti ngon basa Quran. Karena bak teuntang tajwid ngon lafai iqra', walaupun jeuet keu basa Arab jeuet laén, karena dengan harap tu bak ijab. Maka jeuet lé dua pendapat. Yang pertama, laén pendapat sani. Pendapat kan, nyoe bangsa nyoe kon sani, dia perlu balik cara ni. Tapi yang paling tahu Nabi, nah, tadi yang bahwa jih dia ada pun berita, nyoe kedua. Nyoe bangsa nyoe, nyoe sesuai dengan Quran pada nyoe. Nyoe perlu ini. Kecuali dengan lafaz tajwid dan iqra', karena dalam Al-Quran. Watèe ngon ajamiyah, ka jeuet ngon lafaz ajamiyah, pakon alasan jih pendapat asah iktibar dengan makna. Pakon watèe ngon bahasa Arab, lafaz laén han jeuet, padahai iktibar ngon makna ada boleh jeuet. Pakon bak bahasa jeuet. Alasan i'tibar bi makna. Meunyoe bahasa Arab ini mesti lafal Al-Quran tajwid atau idgham. Padahai dalam lafal laén nyang na makna. Nyan meunan nyang bermaksud. Nyan mupok hana mupok. Hana mupok. Kan meunan. Bunoe diateueh keusimpan bak dua boh lafal tersebut. Karena hanjeuet na lhèe. Apa betul hanjeuet na lhèe? Hanjeuet na lhèe. Inoe diakui sidua, hanjeuet na lhèe. Cuma terjemahan dua dah. Ya. Inoe di peundapat nyoe diakui dua boh lafai nyang lam Al-Quran. Cuma permasalahannya, peue musti ngon lafai Arab, nyoe nyang baik. Jeuet ngon lafai laén, terjemahan daripada dua kata tersebut. Ya, ya, masalah. Ngon dua kata tersebut. Maka jeuet ngon lafai terjemah karena i'tibaran bi makna. Betul. Nyan alasan. Meunyoe nyan alasan i'tibaran bi makna, berarti ada lafaz laén bahasa Arab nyang kon tajwid atau idgham. Lam Quran, meunyoe bahasa Arab, dua boh. Syarat tajwid dan idgham. Terus, kalau mau kita terjemah, yang dua itu, kenapa terjemah dua itu harus mesti bisa yang lain? Nggak ada petunjuk untuk bisa yang lain. Nah, itulah. Dalam Quran, dia bahasa Arab, dan tajwid, dan idgham. Jadi hana persoalan dengan masalah nyang uyueb peugah jeuet keu terjemah, hana hubungan. Yang terjemahan dari tajwid itu. Ya, hah? Tapi nyang lôn maksud alasan watèe karena i'tibaran bi makna. Bi makna bukan karena. Nyan nyang maksud. Cuman watèe ngon bahasa Arab, ngon bahasa laén, na i'tibaran bi makna. Tapi jeuet tu, nyan nyang lôn maksud. Hana, iya makna tajwid. Kawin ni makna tanyoe, makna nikah. Nikah cit, pane ngaji laén. I'tibaran bi makna mantong lam makna dua boh bunoe. Dua daripada dua boh makna, tak bunoe. Apa maksud? Gitu. Meunyoe ngon makna nyang lôn maksud ketika na bahasa Arab laén nyang na bi makna nikah, na bi makna tajwid, lagèe itu belum bi makna nikah. Tapi hanya Jadi yang terasa nyang bawa dari itu atau percuma jadi jinoe na bahasa Arab nyang laén nyang dikandung makna jauh itu atau apa itu kenapa tidak boleh? Nah, ini yang jadi pertanyaan. Ya. Yang terhasil dalam Quran tu kan dua boh. Kalau mau kita terjemah, terjemahkan yang dua bohnya. Pat sama sampai na tawahum wujud lain, kalau mana? I'tibaran bi makna. Nyan alasan dengan terjemah, nyan terjemah tetap dua-duanya. Dapat kita kawin. Pakon dia bahasa alasan jih i'tibaran bi makna. Karena i'tibar bi makna. Nyan alasan. Maka timbul pertanyaan bunoe. Meunyoe nyan alasan terjemah i'tibaran bi makna, dak boleh meunyoe na bahasa Arab nyang lagèe lugah belah tanyoe. Nyang kon seumakna deungon nyan, na makna i'tibaran bi makna. Tapi ndak ada hasar. Karena yang dihasar bukan dua. Bukan Nawawi, bukan alasan itu. Yang diterjemah, yang diterjemah dari Nawawi dalam Al-Quran cuma dua boh, dua boh lafaznya. Yang itu. Belum. Tapi na bak kitab geutuléh, seandai na saboh keulompok, na suatu istilah bak keulompok tersebut ngon lafai peukawen nyan. Bak keulompok sepakat, hanjeuet cit. Lam duek ka tuwoe lam kitab, ya na, kitab lam duek ka tuwoe. Na istilah bak keulompok nyoe lafai nyoe untuk peukawen nyan ka istilah mandum, mak istilah aleh. Hanjeuet, karena tetap terlepas dan hanya terlepas daripada dua boh kata tersebut. Nyang khilaf inoe, nyang khilaf inoe soal terjemah. Terjemah. Di pendapat saya karena hana merupakan lafai nyang warid dan hana ijab, maka jeuet terjemah. Tapi lafai nyang warid dalam Al-Quran nyang ijab, hanjeuet terjemah. Ya, Fatihah hanjeuet terjemah. Tapi inoe jeuet, alasan nyang kitab jeuet terjemah karena hana ijab dua lafai tersebut. Kali. Nah. Ya. Nyang maksud deungon ajamiyah, bunoe yasihu bil ajamiyah, jelas. Wal muradu, dan beuna maksud deungon ajamiyah, ma ada, barang selain Arabiyah. Asai kon Arabiyah, mandum ajamiyah. Inggris, Cina, bahasa Aceh, mandum nyang bahwa nyang ajamiyah. Bahasa-bahasa Ibrani, Arab apa itu? Ibrani, bahasa Yahudi. Bahasa Arab. Nyang kon bahasa Arab, pokoknya agama. Ajam itu. Lalu ini bahasa Arab, ini bahasa Arab. Kan dia baru ya, kan? Ya. Kan. Itu lagi terjemah kali. Wal mas'alah, dan bermula masalah pada barang apabila dipaham oleh tiap-tiap daripada dua ureueng nyang berakal akan kalam si laén. Kalam si laén. Antara wali, antara nyang bahwa, itu jeuet terjemah kedua. Tapi, lé itu beujeuet bahasa. Nah, begitu. Dan itu meunyoe ureueng-ureueng dari hantom deungoe bahasa Aceh. Kita nyoe tak pegang bahasa Aceh, dia dah lemah. Dah lemah. Beusudah masalah nyoe, jeuet bahasa Arab nyang wajéb terjemah, keududukan jih pada barang apabila dipaham oleh tiap-tiap daripada dua sakit akan kalam selain. Itu dia bahasa Aceh. Itu dah di bahasa Aceh. Itu pun. Dan tu, ini hanya bahasa Aceh. Ini bukan kita. Dah, cuma. Ya, beuna-beuna jeuet bunoe nyang bahwa terjemah, pat rupa jeuet terjemah mandum. Dan troh linto hana jeuet bahasa Aceh, ini pun kita bahasa Aceh. Tapi kah dia, lôn meukawen, aku lôn beukeuja. Ijah itu. Tak tinggi kita itu. Meunyoe ilmu, wah, hana masalah. Cuma lagi, itu pun ada linto dah. Jadi meukawen cuma ini peugah mungkin han geuh masalah itu pun. Dan bermasalah berat. Bang. Pendapat kami, tapi mungkin kena lafai Arab. Betul. Yang menggunakan bahasa asal. Asalnya ona, asalnya dia negara lain. Mana asal? Oleh dikit, aduh, hana mungkin. Bagi pasal nyang lubang kari internasional di sudut dengan sana. Dengan arti hana lah dia bukan kada. Kan nyan keuh jalan. Nyan keuh macam meunyoe lakoe, jeuet kabeh itu kabeh. Meunyoe di ayah, angkah tuka kabeh. Walaupun rét, ai, dan dia angkah tuka. Nyoe geutai moto, ai, ai, muda buku moto, wala jam dan ni, ada tuka tu. Dah tak buku, asai watèe meunyoe menikah itu kabeh. Kan diteupeu keudeh, min aina ila aina putrana wa nahnu. Yang penting angkah usaha, itu juga boleh. Benar, benar, benar. Di pendapat Sani, di dengan Lafai Al-Quran nyang na leubeh reudôk lam masalah nikah, kan? Nyang beutôi, hana laén. Oh, tai beutôi, tai muda, hana masalah, leubeh. Tapi, oh, leubeh, oh, oh, ada mesti beutôi, ya. Ya, kalau. Nyang keuh ureueng itu, nyang mungkin sama-sama maklum dari tadi, akhras, isyarah, ha? Dan isyarah di, dan na isyarah nyang bahwa merupakan nas, ha, nyang kareh. Meunyoe isyarah di le peumahaman ureueng, lagèe nyan isyarah untuk meunikah di awali, adakala meunyoe di dalam baru terima, ridho, terima, terima. Nyang keuh pun mata pipi, muda, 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 ya. Mui, muda, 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 tapi kadang kata yang meunyoe geutanyoe jeuet peugah haba, ulôn keu nikah, ulôn keu nikah. Nyan meunyoe lé ureueng itu bilang keu, oh, bukan. Udah mau ini ada ini. Oh, katanya mau udah. Unggul. Jadi, jangan, jangan, jangan kata leh, ya. Kata leh. Eh? Apa? Betul, betul. Kan, betul. Ya, ya, itu dipahami, kata leh. Maka jika hana dipahami, ia titip akan kalam lain. Maka jika hana dipahami, ia titip akan kalam lain. Untuk dipahami tadi. Maka jika hana dipahami, ia titip akan kalam lain. Kita meunyoe lé wali ngon basa, hai teupeu lé linto basa roh, hai teupeu lé wali. Dan dipeuhaba akan dipimpin oleh si Sita dengan maknanya bapak. Nyan kiban. Ya, sabé pada sah di sinoe. Nah, geubina ateueh sah di sana na dua wajah. Rupanya, jeuet hana jeuet mudah. Oh, yo. Pulang lé bapak isteri tu, lé nikah lom, kan? Lagèe, lagèe nyoe. Terjemah dulu nikah. Meunyoe bahasa Indonesia, lagèe nyoe. Oh, lagèe peugah lom. Meunyoe linto dikheun lagèe nyoe, geutanyoe kurang jai. Kau lagèe nyoe tadi, Pak. Kau lagèe nyoe. Masa-masa roh dia. Jadi, semua dia tu selesai. Watèe peugah. Oh, peugah. Meunyoe lagèe nyoe watèe disebut di linto baru, aku terima kasih. Kai terima nikah lom. Oh, nah, itu, itu. Nikah tu. Nyan beujeuet na dua peundapat. Na peundapat nyang peugah jeuet, na peundapat nyang peugah hana jeuet. Jadi, geuteurimong lé ureueng peuterjemah. Pakai dua bahasa. Penjelasan. Nyang na peundapat peugah jeuet, na peundapat nyang peugah hana jeuet. Tapi nyang hana khilaf, óh lheueh tadong bak peundapat jeuet terjemah antara dua pihak memahami si A kalau si B, si B memahami kalau walaupun bahasa berbeda. Sidroe ngon bahasa Tanyoe, sidroe ngon bahasa Padang. Rupanya lé ayah ureueng Padang. Sidroe itu pun bahasa Tanyoe. Di ureueng Tanyoe itu pun bahasa Padang. Hana masalah. Guna catatan amun pun ini. Ya. Ada kiban. Dan dah kiban lom. Ada macam lagi. Belum boleh surah. Jadi, rukun nikah na lima boh. Pertama, sighat, peurumoh dan lakoe dan dua droe saksi dan wali. Kalau wali dan itu letak nyang hana seumayang dan itu. Dan juga syarat-syarat nyang na wali nyang sah nikah ini. Ada bagi surah. Dan meunan saksi nyang brat, dua droe saksi nyang brat dalam peutaubat. Kemudian, meunyoe memang kuasa ini meukawen, ya, kada keuh ureueng lakoe ataupun ureueng inong memang na kuasa watèe ayo muslim, nyan hana huköm. Seukuasa nyoe, gobnyan bak martabat agam, uji huköm pada lakoe. Itu bagaimana tentang kuasa? Yang saya Dia bak Arab pun ni. Ada satu dia. Nyoe yang menyangkut dengan wali kan, nyoe yang bahwa karena hukum nikah. Kan? Dan bahkan untuk teuntèe watèe aturan akad, nyoe ateueh wali harus nyang bahwa adam fasé. Ukeue nyang tuléh di lalu awai, hana wilayah ateueh wali nyang fasé. Deungon wali nyang fasé, hanjeuet gobnyan beutindak sibagai wali nikah. Meunyoe gobnyan fasé. Óh lheueh nyan na tuléh lam kitab, "Idza taba zawaja halan," kadang tuléh. Apabila wali tersebut geutaubat, taubat nyang sah, zawaja halan. Meunyoe persoalan wali taubat nyang sah, berarti watèe geutaubat harus kalon syarat-syarat taubat. Syarat taubat ka kalon. Antara lain syarat taubat, penyesalan ateueh geulakukan buet nyang ka salah. Nyang ka salah. Tinggai seumayang, meunyeusal. Cuba renong, meunyeusal. Pokok buet-buet nyang ka lheueh geulakukan, beumeurasa meunyeusal dan beuna azam até hana lé peubuet. Óh lheueh nyan meunan cit. Masalah na cok lagoe, masalah na tinggai seumayang, nyan hinan harôh paleng ureueng nyang keujeuet lheueh taubat dan dapat ithon baru nyan, ithon baru nyan baru nyan baru nyan. Bèk ureueng nyang meunikahan nyan taubat singoh. Ka meu'en cit dong di dua ni. Nyan kon masalah deungon buet maksiat lheueh tobat ka untông, nyan karena aturan droe, tapi takot-takot watèe tobat hana sép cara tobat, nyoe nyang masalah nyan. Ka cara tobat, siapa yang anak? Oleh yang pertama syarat tobat, penyesalan, kan? Bak tapeugah tinggai seumayang bulan-bulan. Betan, betan. Dan dia punya wali, memang wali yang bahwa hajat pasai, watèe hajat pasai, akan mesti adil. Adé, ka jeulaih jih. Pasék nyang adé. Meunyoe meunan na surah nyang bahwa tawasul antara adé ngon pasék teuh, contoh, aneuk miet, watèe tangan lahé, paih lahé, balek jih bunoe po sida. Po sida, troh umu 15. Po sida bunoe troh umu 15. Padahai seumayang saboh, boleh sakét lom. Nyan jeuet dah wali. Padahai kalau na satu ni adé keunoe. Jeuet. Cuma syarat wali adam pasék. Nah. Oh, soal tobat. Keu wajah halan beutôi lam kitab sah, tapi tobat nyang keu wajah halan nyan boleh lam kitab. Tapi geutobat beutôi-beutôi, nyoe nyang masalah. Cara tobat, sering tobat. Dan guna azab, bèk luang lé macam-macam. Meunyoe saksi han teuma, leubeh brat saksi dibandingkan dengan wali. Jadi, ibarat berat. Kan masyarakat ni, ilmu syiek tu, dah ilmu syiek dah sendiri, dah ilmu syiek dah sendiri. Pakai wali dia. Tetapi ibarat ni, meunyoe tetapi ibarat ni, meunyoe mantong tinggai saboh ulama, beda tetapi. Bèk pike, nyoe ureueng-ureueng. Nyoe ureueng-ureueng mana? Bèk, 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 bèk. Bèk. Ureueng-ureueng mana? Untuk sebagai saksi. Aturan saksi umum. Bèk pike peluang tu ngomong. Asal di kapok. Jujur. Fokus tu saja. Yo, Pak. Nyoe harus beutôi-beutôi geutanyoe nyang saksi leubeh brat daripada wali. Leubeh brat. Jadi, lagèe nyoe, geutanyoe dalam Quran nyoe, na tahu hana teuka. Jadi, buka lom pakai. Dan meunyoe pakai, meunyoe na, Faslun fi kitabil wajib salah lah. Boh bak kata ini, boh bak baju ini, daya kampung. Seumayang wajéb saboh, seumayang tinggai dalam negara antara sejak, kata yang Yang dekat-dekat mesti juga. Dekat-dekat, jadi, wah. Hai, benar, ya. Inoe meu'ah. Inoe. Jih, jih, ipat, jih. Nyan meunyoe nyang awak cok, unoe jih ka babah nyang jih, jih, ya. Meunyoe peugah nyoe, nyoe lé, ureueng apa jih beureh. Nyoe, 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 nyoe. Peureulèe paséh keu ata tau nyan, cit ikatan awak. Meunyoe, keusu ureueng biasa, ureueng keudè. Ai, itu kan, siapa dia belum? Tapi itu kampung, ada kampung. Kejap yang kuliah yang ramai, itu dari balik. Dia tu pun 10 ini, dia pun balik ini dalam pasal. Anak bawa. Jadi, pun, dia kata, dia pun. Na lagèe awai pun. Jadi, oh, berbeda. Oh, berbeda. Jadi, na ureueng muruah leubeh tinggi. Na muruah leubeh tinggi. Meunyoe muruah nyan han geupeulihara, buet nyang meuruntuhkan muruah, kadang-kadang nyoe bak Coba ada orang. Hana buku, tapi meunyoe bak kamu nak buku. Apa benar? Alhamdulillah. Padahal di ujung duit dan sebagainya kan dah siap ni. Akan tanya. Yang kedua ni, yang kita. Yang kedua, bèk tabeh-tabeh kai aré. Kadang-kadang meunyoe jiduek bak aré akan kekurangan, iduek bak kai hana kekurangan. Bak kai meunan, bak kai iduek bak aré. Dan kawin. Ya. Coba. Maka riwayat bak wali, bak saksi, ubereh mandum keunan. Bahkan bak linto barô ngon dara barô, kadang-kadang hana Quran jeuet di kada peunikah. Betul, betul. Boleh. Boleh menjawab. Jinoe. Nyang meutuléh, hana meutuléh, nyang bahwa linto barô berarti hana meutuléh. Dara barô berarti hana meutuléh. Nyang na meutuléh, wali adil atau hakam fasik. Saksi harus adil. Meunyoe meunan, nyang mulai pakai meunan. Linto barô, linto barô, ureueng tapeulati, walaupun barô dia. Tapi ureueng peulati hana muphom. Wali. Wali ureueng peulati, ureueng peulati. Ureueng peulati harus carông. Ureueng tapeulati dia harus carông. Apa nyang peureulèe hasé jih peureulèe. Ada di mana mulai? Hah? Khunsa keunan dua macam, guna istilah khunsa jinoe jeuet agam, jeuet kawin. Meunyoe khunsa kan. Sabab buet bunoe mini hana jeuet rabah. Salah, dalam kawasan bunoe. Jadi, mau kerja bunoe, ya, tak boleh. Kita boleh. Paling kena ada gitu. Siapa apa rumah? Lain lah gitu. Tapi orang mulia itu sama dengan api itu, yang di sebelah itu. Tapi dia tak boleh minta. Ya. Kan dah ya. Nazar fi syahwat tiga peté. Nyoe hana dara barô pih dari upah, sedangkan geutanyoe saksi, Nah, ya, kali itu na aturan, ya. Na aturan. Na aturan. Kan dalam kitab, libat nazar itu. Asai sesuai nazar dengan kitab, nyan ka jeuet. Meunyoe han sesuai, hareuem. Kan itu aturan nazar. Cit kalian babah teuntang, ya. Kalau nyoe kalau serius, kan? Ya, ya. Babah teuntang, kalau acara. Aturan nilai, Pak, beres. Yang namanya nazar yang keu karena suatu hal, tak untuk dia. Jadi, oh, menikah di wali, oh, menikah abang sendiri. Kelompok ureueng nyan sampai atau betul kalau kelompok tak sendiri. Kan tak si dua-dua hari yang tu, itu apa? Nyang pikir, duek boleh. Nah, takut saksi nyoe. Nah, kalau si yang nak kalian itu, itu lagi buat. Meunyoe saksi, hana ada nyang ada. Sabab meunyoe adé bak saksi, na saboh malakah bak nyan, nyang di malakah nyan dipeugah ureueng nyan daripada buet mati. Nyan adé saksi. Jadi, adak mereka nyan harus kalam. Meunyoe imam nyan boh ganjil tadi, meunyoe na roh lé nyan haji tadi. Beda. Nah, beda ngon saksi, walaupun ngon adé wali. Ngon adé wali asai ka bèk patai. Aneuk miet ban balek. Ban balek, ka jeuet keu wali. Tapi meunyoe saksi hana. Ya. Hana buat dengan tu. Salah, eh? Ka, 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 ka. Ha. Bacut pih lé. Bacut pih lé. Nyoe lé tanyoe. Lam bin inayatin. Ha, walaupun hana ka dulu. Meunyoe bak taleuek na dua, sareh dan jeunayah. Tapi bak nikah hana jeunayah, hanjeuet ureueng laén. Bak taleuek na taleuek sareh na jeunayah. Tapi meunyoe bak nikah hana jeunayah. Hanjeuet salah jeunayah. Pakon hanjeuet salah jeunayah? Karena meunyoe nikah teungku mengikatkan, memutuskan di bawah saksi, saksi hana mungkin digilu bak até itu. Kadang-kadang bak até wali dan ini. Hana dah, hana mungkin. Nyan meunyoe bak ikah harôh beutôi, harôh lafai nyang sareh. Lafai nyang sareh. Hanjeuet lam lafai keunan. Tapi meunyoe bak lom, jeuet lam lafai, taleuek lam dua. Na taleuek sareh, na taleuek kinayah. Pakon jeuet taleuek kinayah? Taleuek hana peureulèe saksi. Taleuek hana peureulèe saksi. Nah, taleuek hana peureulèe saksi. Rujuk hana peureulèe saksi. Anda dah dawa, dawa itu, oh, itu kan? Ya, dawa, nah, nah, nah. Atra bunoe geukheun lé ureueng agam leubeh honda siat. Meunyoe jak taleuek, nyan bunoe geulakèe honda, peusiapan jih untuk jak taleuek. Nyan teukeudi troh rumoh sapeue taleuek keunan. Teukeudi troh rumoh dah seurah siat. Abu Sufyan, keupeue peunan taleuek ureueng nyang rumoh. Troh rumoh teupeudeh, nyoe peue kacok dah. Nah, heuet, nah, heuet. Beda, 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 beda. Beuna lé. Dah beuna lé. Nyan meunyoe bunoe nyang geulakèe honda bak nyoe, geumeujanji untuk jak taleuek ureueng inong, meunyoe trok lé hana geukheun talak tuki, nyan hana geulakèe honda bunoe. Teuka? Saboh. Nyang nomor teuk neubi honda siat. Lôn jak taleuek ureueng inong, lôn kheun. Gata lôn taleuek. Gata lôn taleuek. Nyan nyang heuet, nyang kheun gata lôn taleuek. Atra bunoe hana teupeue. Atra bunoe cuma sekedar gobnyan lakèe untuk jak janji taleuek ureueng inong. Dan kheun troh rumoh geutaleuek, hana kheun harôh. Meunyoe kheun gata lôn taleuek. Nyan beutôi. Ka saboh. Meunyoe kheun gata lôn taleuek, he, ka beutôi. Ih, lôn. Madua. Meunyoe na kheun he, gata neujok honda, pan neujok honda na. Teupeu ureueng taleuek ureueng mat nyan, ka beutôi. Gata lôn taleuek he. Lhèe, lôn gata lôn taleuek. Apa? Atra peugah bunoe nyan janji untuk jak, dah ada gata lôn. Ah, boleh. Nyoe gata kalon, gata bungkôh jaja, jak woe bak mak. Gata bungkôh jaja, jak woe bak mak. Jadi nyan nikah nyan ikut dengan Islam. Ujian kali Tuhan. Benar tak? Nyan nyang keujeuet lôn peugah nyoe, meunyoe bak taleuek na lafai sareh, sareh-sareh, talak tuki, barak tuki, ka tuki. Pada cit kah taleuek, kah meutre, nyan ka jeulaih sareh, ka jeulaih meutaleuek. Jinoe, meunyoe bak taleuek na lafai nyan, tetapi suatu lafai yang diucapkan oleh suami, lafai tersebut boleh laki-laki dua pengertian. Meunyoe meunan dua bak mak, boleh dua bak mak si ka jak rumoh, boleh dua bak mak karena kalau tri. Meunyoe jikheun bungkôh ija woe bak mak, ingat latih lakoe watèe keunan ka trép, nyan lé tadi. Oto ban bingung, peue na tinggai ulôn kheun. Katakan, jumpa kamu bingung. Dudoe mulai rugi, ya bingung. Ha, sudah benar. Kakan baru, pakai baru, ngatur pemerintah. Waktu ngatur pemerintah ini, jadi bingung, tenang. Udah kasih rumah lagi. Kuyue bungkôh ija, kuyue woe bak mak. Nah. Nyoe na, ya. Beudôh Abu Imum karena keulepasan arumai, keulepasan amoe, keulepasan segala macam, geukalon meunyoe meunan, nyan hana rôh lam lafai sareh. Meunyoe na lafai kinayah. Dan nyang manisya, watèe neukheun kayue bak mak, peue na taniet lam até itu. Alasan peue pih? Hana rôh taniet. Asai niet watèe kheun nyan, makna niet. Oh, takheun di Obama, na singoh na tingkah ka putre, watèe kheun nyan. Watèe kheun lafai nyan, beuna tingkah, na tingkah ka putre. Nyan, keucakon hana tingkah satu mobil. Di kamoe bulan, di kamoe nipu, tetap hana harus. Nyan, oh, tak ada menang. Di ureueng ka bidang nyan, ureueng ka nyang pemeh. Laju nyan, nipu, padahai nyan, tadi batu kilat lain, hana ada lain, hana apa. Dah. Nyan dua lagèe nyan mantong ni tergantung bak ulôn kheun ureueng agam. Na tinggai watèe kheun nyan putre, rhot meunyoe hana, hana, hana lam keunan. Lagèe nyoe, hai, kan lewat kuda tambun nyan, nyoe ajak keu limong bilang, beuet nikah langkah. Nyan, nyan sama dengan taklid. Nyan di taklid. Ya, meunyoe taklid tergantung nyang kuat sesuai dengan barang nyang taklid. Nyan meunyoe nikah sama dengan hana nikah lé. Nyan meunyoe neujak keudeh lewat nyan, meusti geulok surau, ya kan? Meunyoe uroe nyan neujak, lagèe peulanga dak rhot. Meunyoe hana neujak, hana rhot, nyan surau. Dan ban keluarga, kan? Juga bumi. Dan ban ini mungkin penjelasan-penjelasan jih lagèe masalah nikah-nikah bunoe memang cukup panyang pasti. Cuma nyang peureulèe lé geutanyoe sebagai saksi, sebagai wali, untuk menjaga menjadi saksi lain. Meunyoe han jeuet, tapi takat beudamé. Beutuléh nyoe dua droe beucit, nyoe beudamé, nyoe mandum keu saksi. Baik, tanyoe biasa saksi. Saboh jeuet. Ada tu peugah, pat taleuek kan. Kamoe agam ureueng agam hana mo, taleuek teubai. Nyoe teuh beungèh that. Ka ureueng agam kan nyoe. Tengok bibit teubai mana boleh. Nyoe meunyoe taleuek teubai, karena nikah sidroe ureueng agam deungon nikah sidroe ureueng inong, nyang dimiliki lhèe. Nyang dimiliki lhèe. Ha, geutaleuek teubai lhèe na pat duek. Lhèe thôn. Peugah leubeh tamah dosa lom. Nyan kaya pulo nyang na. Meunyoe geukheun leubeh bak lhèe, lhèe ka bak leubeh nyan dosa. Karena hana sesuai ka pulo agama. Takheun taleuek leubeh lhèe thôn. Nah, puasa. Siap, ya. Kiban tuan. Oh, maklum. Paham kami? Kamoe lakèe karena watèe pukul 12, nyan na pertanyaan dan bukan pertanyaan. Sehingga tapeulabeh poh 12 supaya kuat nyoe, maka menurut kesimpulan daripada Abi tanyoe, hana lé takheun, hanya dengan pertanyaan yang diajukan. Bak masalah bi khilafil bai'i, mungkin nyang leubeh paih nan ka bi khilafit talaqi nyang keudua. Bunoe, tidak sah akad nikah dengan lafai kinayah. Nyan qat'an. Mana qat'an nyan sepakat ulama hana sah akad nikah dengan lafai kinayah. Bahkan mungkin alasan guna alasan karena saksi tidak mungkin itlak dideungoe na jineuk na tiga. Dan kata, ya, dengan sebaliknya, bi khilafil bai'i, kan? tuléh kalau taleueng leubeh paih ngon geubalek taleueng, taleueng ju. Ah, dak itu namanya. Maka, kepada baca. Nyang ka meutuléh seubalek bèe. Meunyoe bak bèe, hana ka jeuet dalam bèe nyan. Teukeudi nyang ka jeuet, hana ka. Nah, pakon? Li'annaha la budda fiha min niyah. Karena meunyoe bak akad lam keunayan, hana beuna niet. Beuna syuhud syarat pada sah nikah. Hana lé syuhud, kama sayati, hana itlak bagi mereka itu watèe nyoe alasan hanjeuet akad nikah dalam bèe keunayan. Karena na mempunyai nyang muat saksi. Lé saksi hana mungken itlak nyang bahwa ateueh nyang na lam até gob. Tapi na, hanya ini nak ini. Oh, na ureueng saleh that teukeudi hanjeuet pih. Karena muktabat hukum secara umum. Umum. Dan hal kita buktikan. Iban di khilaf bèe, khilaf tadi. Akad. Sabab nyoe jatah akad. Akad nikah hanjeuet dalam bèe. Akad bèe hana qat'an, jadi pokok hana qat'an. Mungkin dah yang bertanya memang. Tanya ke akad. Oh, kalau punya akad kan? Kalau tadi kinayah. Tadi. Yo, blok-blok, itu yang kinayah. Jeuet. Nyang keujeuet, bi khilafil bai'i. Deungon seubalek bèe. Bèe jeuet dalam bèe. Paléng kureueng hana qat'an, paléng kureueng. Tapi meunyoe bak akad nikah, hanjeuet dalam bèe qat'an. Padahai kan koh mandum peugah hanjeuet. Kenapa? Iban Abu di. Baca pada doa dia, baca lanjut dia, menyangkut dengan haji. Dia ada doa dia. Haji yang telah pada hari ini. Haji uroe nyoe 30 thon baru jeuet. Itu dah tentu uroe nyoe kan. Menyangkut dengan dana jak umrah. Geupeugah payah na pendapat, payah tasimpan ilèe keu haji. Jadi, kiban pengertian, kiban bayan. Payah tasimpan ilèe keu haji, nyan tak boleh terjadi yang. Nyan malam hari keunan buet. Umrah pendapat Azhar salah saboh wajib si. Kemudian wajib haji. Hakim manis batak wajib. Dan soal umrah, nam hari keunan buet. Pendapat Azhar, wajib umrah, kana péng umrah wajib. Mana wajib mudik itu? Ini ada masalah. Wajib. Nah. Haji wajib, umrah wajib, meunyoe ka satah tu. Tapi wajib haji, wajib umrah, nyoe nyang bahwa pendapat Azhar menentang puasa. Man jinoe nyang bahwa lé geutanyoe. Geutanyoe kalon nyan ka hana, man, geutanyoe wajib umrah, mungkin tapeugah ka masa wajib. Tapi, meunyoe haji hana mungkin talakukan watèe masa jak umrah, karena haji tergantung na miqat zamani dan makani. Tapi, meunyoe umrah, nyang bahwa zamani mantong. Nyoe masalah ni. Oh, taneujak ureueng nyoe, ureueng Arafah tajak ureueng nyoe, nyoe pada Arafah, tapi keu ureueng Arafah, baru ureueng nyan dan baru ureueng jalan hukum Arafah. Jadi hana mungkin dalam. Nyang ka jelas. Nyang ka jelas. Inoe peureulèe umat. Ujong lagi. Ureueng neujak haji, neujak umrah, ilèe nyang bawa. Nyan nyang na péng haji, hana péng kiban, jeuet Tuhan. Nyan takalon wajéb keu maséng-maséng nyan. Wajéb maséng-maséng. Leubèh-leubèh jak wajéb, siapa meujak. Ulôn teuju tanyoe jinoe umur kadang keu jak wajéb 20 thôn tu, maka oke 20 thôn tu, jak umrah. Jadi, kalau nyoe meunan jak meunan, ilôn jangan peugah lôn nyoe, oke. Nampak habis. Meunyoe jak haji ngon umrah. Na gurèe, na gurèe-gurèe nyang peugah, lagèe teupeugah. Jadi, kalau geudaftar haji atau kalau geujak haji, hanjeuet geujak umrah ilèe. Pakon, sabab meunyoe geujak umrah, dua umrah gasien tu, maka bunoe, ka geujak, hana ngon geujak haji. Haji ka wajéb. Hah? Haji ka haji jok noh. Ka geujak u Arab, kan ka trok bak teumpat haji kan. Ka trok bak teumpat wukuf haji. Wah geujak umrah hana péng lé. Nyan salah satu alasan lé gurèe-gurèe nyang peugah hanjeuet jak umrah ilèe, nyoe geuwoe gasien. Cuma nyoe geuwoe tamah kaya pun salah. Hah? Betul. Tapi nyang meureubi berbeda ngon gurèe nyang peugah nyan. Nyang meureubi ada dari péng pat umrah. Ya, aju umrah. Hana mungkin jangan beli umrah tu. Jangan sampai kamu umrah, kamu jangan beli. Hana, ya aju umrah, pakon. Jadi mandum nyan rindu keu Ka'bah, rindu keu Nabi, ka meunan. Nyan ka neupike jak haji, mungken ka daftar jinoe 30 tahun kalau Aceh. Daftar tunggu Aceh, 30 thon. Nyan nanggroe laén, Batam 25 thon, kan hana ramé ureueng. Jadi sementara kita pingin, mandum pingin kan. Meunyoe Abi peugah-peugah bak ureueng, bak jamaah, bak majelis-majelis, nyoe sép péng umrah, jak umrah jih. Cuma watèe neuwoe inan, nyoe na péng lom, daftar haji. Di hana, ka keumadang umrah nyan. Artinya, kedua-dua boh nyan berdasarkan firman Allah, "Bismillahirrahmanirrahim, wa atimmul hajja wal umrata lillah." Ya, kerjakanlah dengan sempurna haji dan umrah. Itu makna. Berarti masing-masing wajib. Haji wajib keudroe, umrah wajib keudroe. Bagi ureueng nyang jak haji, ngon jak haji jeuet umrah. Karena dia udah ke sana. Tapi bagi ureueng jak umrah, cuma umrah mantong nyang jeuet peubuet, karena mikatnya beda. Mikat haji hanya terbatas 2 bulan 10 malam. Kemudian, nah, jadi maka timbullah pasilang pendapat. Lagèe nyan, tapi meunurot Abi, sép péng umrah jak aju umrah. Artinya tuboh nyoe hana apôn lé ngon Ka'bah, hana apôn ngon Nabi. Jadi dua geuh kaya daftar haji. Nyoe watèe geuwoe dan umrah meuninggai keuh, artinya tuboh nyoe hana cit apôn lé bak Aceh. Bak Aceh nyoe apôn kan? Na nyang mudah-mudahan peue apôn. Hah? Tuah. Hana tuah. Tuah tuboh. Oh. Oh, bak tikang keuh, nah. Apôn, apôn, apôn tuboh. Di daerah kamoe timu hana apôn, tapi hana ureueng. Apôn, kan apôn. Maka kemeja ni. Penataran. Jadi, dia selama hidup udah ada kekuasaan lah. Jadi, meunyoe meuninggai, karena gobnyan ka dianggap ureueng kaya, kaya ka ditrok u Mekah, ka meunan. Tahu-tahu teupeu ka gasien, hana daftar haji. Nyan berarti tinggai pike dibatalkan haji keu gobnyan lé ahli waréh. Karena dia udah pernah wajib. Ya, batal haji hana lé lagèe bayeue haji. Nyang bayeue haji lam laju 35 juta. Belum nyang batal haji sép 15 juta. Cuman hana apa 15 juta ka batal haji ya. Ya, benar peugah. Jadi solusinya ada. Nyan menurut ulôn tuan dan ka lôn peugah-peugah bak jamaah lagèe nyan. Ya, nyan ban teungku. Nah, cuman meunyoe lagèe haba tapeugah, miseue na gurèe nyang peugah lagèe jih, meunyoe yakin jih, bèk tajak. Masalah tu nyang disarankan jak. Apalagi ka glah haji kecil, karena umrah nyan disebut haji kecil. Ya, ya lagèe nyan. Artinya hana lam uraian kita. Dengan tetap na matan kita hana uraian yang terperinci. Sabab nyang peugah hanjeuet jak pih hana lam kitab cit. Bak pike-pike lé teungku nyan. Bak pike-pike, watèe jak gasien, watèe woe gasien, hana jak lé. Kan hana teumé cit. Cuman walaupun hana lam kitab, sang jiôh-jiôh ngon ata lam kitab, itu pun dan peugah hana mungkin cit. Tapi nyang peugah-peugah jiôh-jiôh dah kan hana mungkin. Tapi beda daya ngon kitab tu. biar tabuka buku bisa diyakinan. Puasa. Nyoe asai nyoe, nyang bermaksud kekurangan, kesilapan, kegagalan. Ini biasa, nah. Cuma, watèe lagèe nyoe, tempat-tempat, mungkin dan mungkin tempat dia untuk Doakan, gurèe-gurèe geutanyoe Allah beri Allah, beri sehat badan, beri panjang umur, supaya geutanyoe, gurèe geutanyoe, luar biasa, tuan, ka pada nyoe, nyoe sebagai supir lagèe ureueng muslim. Mat supir, supir si. Nah, supir beda-beda teh, supir Jakarta, nyoe supir rumah urut kemampuan. Supir akhirat, supir jalan meunoe, meunoe. Nah, insya Allah. Nah, mungkin kaju-kaju nyoe lakèe maaf, ini mandum, doa beusehat, seulamat iman mandum, beujroh mandum. Nah, ini jawab mantong ureueng tuan, Allah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.